Entaun, ida-ne'e saida, ida-ne'e tuir Konsellu de Imprensa nia hanoin, i ami halo iha debate plenária, katak aleinde ita-nia sosiedade ne'ebé ke moris ho tempu kleur, la diskute kona-ba asuntu sensitivu sira, média sira mós halo autosensura. Tanba seidauk iha korajen natoon. Korajen natoon, korajen la iha ne'e tanba saida? Tanba entre jornalista sira la iha. Se ita hakarak foti referénsia, ita foti 2016, kuandu mosu internasionál, mosu buat ida Panama Papers. Papel de Panamá. Preokupa atu deskobre buat tama ne'e naran saida. Sira la preokupa. Sira preokupa tanba isu ne'ebé ke dokumentu fó sai ne'e, isu públiku, isu transnasionál. Entaun, jornalista ida de'it Alemaña nian, média ne'e, nia komu la brani atu halo kobertura mesak, entaun nia kontaktu média hotu-hotu iha mundu, BBC, Al Jazeera, iha Amérika Latina, sira hamosu saida, hamosu konsórsiu. Konsórsiu internasionál ba jornalista investigativu. Mosu mós, por ezemplu, iha Indonézia, iha ona, iha plataforma Indonesian Leaks. Sira hamosu ona plataforma ida atu di. Ha'u hanoin katak se iha Timor, Konsellu de Imprensa halo nia papél, maibé asosiasaun sira, jornalista sira, se iha preokupasaun atu tuur hamutuk, diskute, debate, bele to'o tempu ida hamosu Timor Leaks. Ne'ebé ke ikus mai, sira bele deside dehan isu ida ne'ebé mak ita tenke tau hamutuk. Entaun ba ha'u, kapasitasaun intelektuál ba média, ba jornalista sira-ne'e ida-ne'e. Agora, iha era dijitál, buat balu, pergunta importante ida mak ohin. Ohin maun Francedes temi ona kona-ba oinsá ita uza plataforma dijitál ne'e atu bele hetan osan ne'e, viewers barak ou clickbait ne'e, kuandu aumenta, prontu, YouTube ka ou média sira-ne'e bele selu ita. Ita presiza mós diskute atu haree. Tanba iha mós análize balu ne'ebé ke haree katak média ka ou plataforma jigante sira hanesan Google, Amazon, Facebook sira-ne'e mós aproveita média sira, um rádiu, jornál sira-ne'e, esplora hodi hetan osan ne'ebé ke maka'as liu. Média dala ruma GMN hetan uitoan de'it, maibé YouTube hetan lima kali ka enam kali lipat husi ne'e. Entaun, ida-ne'e presiza diskute. Ne'ebé ha'u hanoin atu hatán ba breve de'it, orsida pergunta bele, diskusaun bele la'o ba, bele naruk mak ne'e. Ha'u hanoin média konvensionál sira, liuliu jornál ho rádiu, ba, jornál eskrita, sira sente hanesan iha ameasa tanba prezensa plataforma dijitál. Mas ha'u konkorda ho aprezentasaun, deskrisaun maun Francedes nian katak, mezmu hanesan ne'e, média cetak sira, ka média eletróniku sira konvensionál ne'e, sei kontinua sai referénsia ikus. Dala ruma ema tenke bá lee, bá haree GMN, ka haree RTTL, ka ou lee Tatoli, atu bele haree buat ne'e loos ka lae. Ezemplu de'it kona-ba ema sunu rate sa'e ba Bekusi ne'ebá. Ida konfirma malu. Ha'u hanoin kestaun sira-ne'e maka ha'u bele aprezenta iha ne'e. Iha buat balun orsida ha'u hanoin tuirmai, mak depois de pergunta, ita bele elabora naruk liután. Obrigadu. Di'ak, ita-boot nia vizaun kona-ba kompeténsia governu nian atu dezenvolve média, disrupsaun dijitál ne'ebé agora ita hasoru ne'e, oinsá loloos. Obrigadu, señór moderadór. Ha'u simu tópiku rua iha ne'e. Hanesan ohin ha'u dehan, ida ha'u atu ko'alia loloos maka dehan ameasa plataforma di, karik ha'u ko'alia uitoan. Entaun, komu ha'u hanoin ida-ne'e fórum intelektuál uitoan, tanba envolve klase média, jornalista barak, ne'ebé ha'u mós fó perspetiva evidence base. Tanba ami kuandu polítika ne'e, ne'e fasil, ne'e ami halo narasi oioin, atu atrai de'it ema nia atensaun, mas ha'u atu evita ba liu polítika, atu ko'alia uitoan evidence base. Ita hotu hatene, se bazeia ba tópiku ne'e, ameasa. Entaun, ne'e plataforma dijitais ne'e mak saida. Ita presiza diskute kle'an. Ha'u hanoin ita hotu hatene resposta, katak plataforma hotu-hotu ne'ebé mak uza internet atu divulga konteúdu, ida-ne'e mak plataforma dijitais. Ne'ebé liafuan xave ne'e internet. Se la iha internet, la funsiona. Entaun, ita iha plataforma oioin, plataforma balu ba média sosiál, ba redes sosiais, sítius, app stores, plataforma de jestaun, no seluk tan. Kualkér sé de'it maka asesu ona internet, nia bele dezenvolve ona plataforma online. Mas ida ne'ebé mak seidauk hetan internet, ha'u hanoin nia iha difikuldade atu asesu ka atu halo plataforma. Internet, hanesan ohin ha'u dehan liafuan xave, kuaze média sosiál hotu-hotu uza mak ida-ne'e ona. Plataforma dijitais hotu-hotu uza mak ida-ne'e ona. Entaun, ha'u-nia perguntas mak ida-ne'e. Ne'e ameasa ka lae ba média, liuliu ba média konvensionál? Ha'u-nia perspetiva, iha posibilidade ha'u konkorda mós irmaun Francis Suni. Ne'e plataforma dijitais ameasa ka lae? Se liafuan xave ne'e internet ne'e ameasa ka lae? Ha'u-nia perspetiva ne'e la'ós ameasa. Ne'e atu halo ita-nia servisu lais liután, fasil liután. Ajuda média hotu-hotu atu adapta an, atu aprende. Ne'ebé la'ós agora internet atu ajuda ninia servisu. Haree husi perspetiva ida-ne'e, ne'e la'ós ameasa. Ita mak halo de'it adaptasaun, presiza de'it formasaun ba nia rekursu umanu, halo de'it instrumentu, infraestrutura modernu sira. Ne'e husi perspetiva ida-ne'e, plataforma dijitál, internet, mempermudah hidup. Tanba ne'e maka, ha'u hakarak halo slogan uitoan. Transformasaun dijitál iha ita-nia rai, iha rejiaun ne'e, foin lalais komu ha'u iha oportunidade ami diskute mós kolega sira iha Jakarta, sira ko'alia ida-ne'e. Transformasaun dijitál, ne'e globalizasaun ne'ebé mak lori mai, efeitu husi globalizasaun, hakarak ka lakohi automatikamente mai, ne'e pakete globalizasaun, opsaun limitadu, hakarak partisipa, ka hakarak tama kuartu izola an. Opsaun limitadu. Ha'u hanoin nasaun hotu sei la tama kuartu, hakarak avansa, adapta, prepara nia sidadaun para utiliza. Entaun, ita konsidera internet atu ajuda, inklui karik ha'u hakarak dezenvolve plataforma dijitál, ka dezenvolve, sai pelopor transformasaun dijitál iha Timor, ba prinsípiu ida seluk. Digital for humanity. Dijitál ba umanidade, la'ós ba komérsiu de'it. Se ba komérsiu de'it funsiona. YouTuber balu agora riku ona, ema agora utiliza barak, halo ita-nia servisu fasil liu, lalais liu, on time, real time. Maibé se bele, ita mós dezenvolve dijitál ba umanidade, sivilizasaun umanu. Sivilizasaun umanu signifika ida, ezemplu ida, ajuda ita, ita lalika halo kerja fisik maka'as, maibé uza intelektuál. Entaun, ita mós tenke kuidadu, oinsá proteje mós indivíduu-indivíduu sira. Ema, autór, ida-ne'e maka SECOMS hakarak foti. Entaun, saida mak ita bele halo? Ida, literasia dijitál, literasia mediátika, para kada sidadaun iha kapasidade, iha pensamentu, iha vizaun, iha koñesimentu kle'an, atu tama era dijitál, ho matenek, ho cerdas. Smart people, uza smartphone. Tanba smartphone, maioria hotu ne'e internet. Ida Alcatel ne'e, la, seidauk funsiona hanesan ne'e. Entaun, ita-nia foku ba saida? Dezenvolve sidadaun para sai smart people. Orang cerdas menggunakan handphone cerdas. Ida seluk, dijitaliza hotu kedas. Se ita la kuidadu, ita sei sai vítima, mak tenke mós proteje ita-nia direitu pesoais, dadus pesoais sira. Entaun lei ida-ne'e mak SECOMS mós hakarak dudu. Lei ida agora iha Parlamentu Nasionál hakarak lalais maka lei protesaun dadus pesoais. Rua ne'e, ami konsidera ne'e atu proteje pemakai média sosiál. Agora, ida seluk, ohin, ha'u hanoin lalika lei espesífiku tan, maibé ha'u konkorda Prezidente KI. Halo revizaun de'it ba lei komunikasaun sosiál. Atu asegura, atu KI bele iha podér atu mós tau matan ba média sosiál sira. Ne'ebé halo revizaun de'it. Mas cybercrime law, lei protesaun dadus pesoais, ha'u hanoin ne'e keharusan, bagian dari paket plataforma dijitál. Ha'u hanoin ita hotu hatene pozitivu, negativu. Pozitivu, ita-boot sira mensiona barak ona, ha'u fó tan rua. Ida, ohin ha'u temi tiha ona ha'u-nia abertura. Informasaun ne'e forsa, podér ida. Entaun, forsa agora iha ida-idak nia liman, la'ós ona RTL nia, RTTL nia liman, la'ós ona meius la'ós GMN nia liman de'it, la'ós ona Tatoli hatutan. Tanba meius komunikasaun, smartphone, agora iha ida-idak nia liman. Entaun, ita agora lalika buka forsa ba RTTL, buka forsa ba GMN, atu hato'o ita-nia pensamentu, ita-nia matenek, ita-nia kriatividade. Uza de'it smartphone. Oppo maka agora iha Timor barak liu, Samsung. Entaun, depende nia kapasita an matenek, atu utiliza de'it ida-ne'e. Atu sai atór ba fahe konteúdu, no simu konteúdu. Ne'ebé, ha'u hanoin liberaliza tiha ona meius komunikasaun. Oke? Maske nune'e, parese orsida perguntas mak ne'e. Se hanesan ne'e, ita presiza apoia média konvensionál? Estadu presiza kontinua apoia média konvensionál de'it ka hahú diversifika, apoia? Kontestu Timor, média konvensionál sei presiza. Survei ikus, ne'ebé mak ema bele eskuta, tanba SECOMS halo survei persepsaun públika konvensionál, rádiu, televizaun, nafatin. Ne'e signifika saida? Internet kan seidauk ba fatin hotu, ema seidauk iha smartphone hotu, ema sei kaer Alcatel, ema sei, tanba ne'e mak média konvensionál, lalika hanoin katak keta agora pemirsa sira husik ona, lae, tuir survei ikus, fulan Jullu ka Setembru mak ha'u hetan, mantein 70, 80%, oke. Entaun governu sei kontinua investe. RTTL, média sira, i agora é perguntas, se apoia de'it mak RTTL, apoia de'it mak Tatoli. Mas ita-nia kondisaun reál média ne'e hotu-hotu enfrenta problema. Saida maka governu bele halo, ha'u atu kontribui ida. Tinan rua kotuk liubá, ami halo rejime konsesaun ida. Atu apoia média hotu-hotu liu transferénsia públiku. Konsellu Ministru aprova, lori ona ba Prezidente da Repúblika, maibé Prezidente sesante veta, tanba razaun veta polítika, la'ós veta artigu sira. Signifika ita iha oportunidade atu aprezenta fali ba Prezidente atuál. Ne'e rejime konsesaun, para atu mós fó asesu transferénsia públika ba média hotu-hotu. Ne'ebé ke iha difikuldades. Ne'ebé la'ós rádiu komunidade de'it. Tanba rádiu komunidade daudaun ne'e atuál ne'e hetan subsídiu. Ne'e? Ne'ebé, ha'u hanoin ita-nia prezidente atuál karik, ne'e? Maibé, rejime konsesaun agora iha ministru nia liman, MAPKOMS, ita hotu hein para ka tolu mak ha'u hakarak mensiona, ita bele diskute. Ida maka vísius. Tanba iha plataforma dijitál, buat hotu iha ne'ebá, infernu iha ne'ebá, infernu, lalehan iha ne'ebá, entre lalehan no infernu, ida tan. Purgatóriu mós iha ne'ebá. Purgatóriu iha ne'ebá. Agora depende hili, hakarak hili ida be lalehan nian ka, infernu nian ka, purgatóriu nian. Balu hili purgatóriu nian tanba sala uitoan, depois kan ha'u bele sa'e fali ba. Mas ida nia ba infernu nian. Ne'ebé pornografia infantíl ne'e mak nia loroloron asesu. Pornografia mak asesu. Tanba nia hakarak ba infernu. Ne'e hanesan ha'u ko'alia halimar de'it. Maibé plataforma dijitál, ida meius komunikasaun ne'e, tolu ne'e iha ne'ebá hotu. Agora, ha'u-nia kolega husu, se ita la matenek, ita hili infernu beibeik. Maibé ne'e orsida ema dehan ita, masa pilih saja masih salah pilih. Klaru katak be lalehan mak di'ak liu, mas la hili nafatin lalehan. Hili nafatin. Oke, entaun, ne'e, ida mak ne'e, vísius ne'e. Katak buat hotu ne'ebá pozitivu, negativu, no aberta. Ema oho malu berdarah-darah mós iha ne'ebá. Tinggal ó klik i mosu. Ne'e maka ida, negativu, tenke kuidadu. Ida seluk maka dezinformasaun ka desinformasaun, information disorder. Ne'e mak ita-nia preokupasaun. Ha'u hanoin la'ós ne'e, Europa hotu preokupa kona-ba information disorder. Tanba ida-ne'e hamosu kepanikan, atu la konfia malu, ema la hakmatek, ita bele insulta malu, ita bele hatún malu, to'o character assassination mós ita bele halo iha ida-ne'e. Entaun, negativu ida mak ne'e, maibé se ita iha matenek, ita sivilizadu, ha'u hanoin rua ne'e la funsiona mai ita. Tanba ita hatene hili, ida ne'ebé lalehan, ida ne'ebé mak purgatóriu, ida ne'ebé mak infernu. Ikusliu, ha'u-nia konkluzaun. Daudaun ne'e, opsaun ba ita mak ne'e, halo adaptasaun. Mas demokrasia ne'e ema bele hili. Lae, ha'u lakohi adaptasaun. Ha'u hakarak lakohi asesu de'it ida-ne'e. Entaun ne'e opsaun ida, lalika uza telemóvel. Maibé, ita labele bandu ema seluk atu la uza telemóvel, atu la uza internet. Tanba direitu ida-ne'e, direitu foun ida, mak agora mosu, bagian husi transformasi dijitál. Oke? Labele lori handphone iha tempu eskola, simu aula, oke. Maibé dehan labele asesu internet, smartphone, ne'e violasaun direitus umanus iha eskola sira. Entaun, ami na'in-rua komu aprezentadór, nia fó slogan di'ak ida. Dilarang untuk melarang. Prepara de'it kakutak, para nia sai matenek, atu uza smartphone. Governu la iha planu atu block ida-ne'e ida-ne'ebá. Mais ou menus, antes governu, oitavu governu termina nia mandatu, la iha planu atu bandu ida-ne'e ida-ne'ebá. Iha mak prepara sidadaun, iha mak prepara lei atu proteje direitu sira. Obrigadu. Ita-nia basa liman ba Sekretáriu Estadu ho Prezidente Konsellu Imprensa. Konkluzaun ohin, Sekretáriu Estadu rasik halo konkluzaun. Ohin balu titip tiha ona sira perguntas mai, kona-ba, ba Sekretáriu Estadu ohin perguntas ida mai uluk tiha ona. Investimentu ba rádiu komunidade sira-ne'e. Ne'e ida. I depois ba Prezidente Konsellu ohin hatutan fó tiha sujestaun ida dehan ami hakarak dehan be kódigu étika ne'e halakon diretu. Lalika iha. Ne'ebé ha'u hanoin perguntas rua ohin mai tiha ona ne'e, molok loke, hatán lai ba perguntas rua. Entaun, obrigadu. Sempre hanesan ne'e, ita horiseik, ita, ami halo kampaña literasia dijitál. Maibé ema partisipante husu fali, ami-nia bee moos seidauk iha, ami-nia, la, sees husi konteúdu, mas ita tenke responde nafatin. Ha'u-nia tópiku ne'e ameasa plataforma dijitál. Mas la buat ida, ha'u hanesan membru governu nafatin. Oke, investe osan barak iha rádiu komunidade, maibé agora sai fali média lokál governu nian. Agora, rádiu komunidade ne'e, nia istória ne'e ke ita-boot sira hatene. Uluk programa CEP mak dezenvolve rádiu komunidade hotu-hotu. Depois CEP kuandu para, sira husik tiha, rádiu komunidade terlantar tiha. La ida mak tau matan. Entaun governu asume responsabilidade, mas ke la'ós média Estadu. La'ós RTT, la'ós RTTL, Tatoli. Tanba ne'e mak governu deside atu fó subsídiu, mas loloos ne'e temporáriu. Tanba rádiu komunidade ne'e, prinsípiu ne'e, na'in mak komunidade, sustenta husi komunidade, konteúdu husi komunidade, buat hotu ne'e tenke husi komunidade. Nia nasaun seluk funsiona hanesan ne'e. Maibé komu ita komprende, iha ne'e, fó subsídiu, para labele mate. Labele programa CEP mate, ida-ne'e mate. Konteúdu, na'in, hotu-hotu tenke komunidade. Entaun, foin lalais governu fó subsídiu, fó programa lima ne'e halo MOU. MOU ne'e, la'ós atu halo intervensaun. Mas MOU ne'e dehan, oke, ita-boot sira à vontade, mas pursentu balu, fó ba programa balu ne'ebé maka liga ba subsídiu, ita konkorda malu. Ita dehan hanesan ne'e. Transmite notísia sira nasionál husi RTTL. Ida, RTTL tenke relay, rádiu komunidade relay. Tanba ita hanoin, RTTL ninia kobertura sekitar 60 persen seidauk. Tanba ne'e mak ita hakarak fó subsídiu ba, para halo relay. Ne'e konkordánsia ida. Ida seluk, halo debate. Depois kampaña kona-ba COVID. Halo drama, lima ida ne'ebá ha'u la, detail ha'u la hafal, mas ida-ne'e. Agora restu ne'e ita-boot sira deside. Ne'ebé labele sai fali média governu lokál. Maibé depois, kuandu ita-boot sira sente hanesan ne'e, bele dehan, agora ami lakohi simu subsídiu. Bele, sustenta rasik, avansa. Mas governu sempre hanoin katak sei uza, sempre sei fó subsídiu. Maibé desizaun bele de'it nafatin ita-boot sira. Entaun, ida-ne'e, agora, polítika governu atu akumula média hotu, lukrativu no não lukrativu. Hanesan ohin ha'u responde tiha ona, dalan ida, maka rejime konsesaun, maka propoin, tinan rua ka kotuk liubá. Tanba, ita-nia prezidente atuál uluk propoin iha Dili Dialogue Forum. Haree kondisaun atuál, katak ita la'ós hanesan Metro TV, na'in Surya Paloh, TV One, na'in Aburizal ba konglomeratu, iha ne'e lae, bele funda, ita bele simu. Razoavel. Tanba ne'e maka ha'u pesoál ko'alia duni ita-nia primeiru-ministru para apoia rejime ida-ne'e, para sementara ita fó lai transferénsia públika ba hotu-hotu, jestaun ita-boot sira, mas tempu balu ita-boot sira bele ona, bele hahú husik. Ne'ebé lei ne'e, ha'u ko'alia tiha ona ministru Mapcoms, labele ba Becora, nia hein rejime konsesaun. Ba prezidente, ohin kona-ba hatutan ninian, ne'ebé dehan di'ak liu, kódigu étika ba jornalista sira-ne'e, hapus de'it. Di'ak, prontu, tanba ko'alia husi Balibo, ne'ebé ke ita hanoin atu, ita promove atu istorikamente mós, fatin ne'e, fatin ba liberdade de espresaun, tanba iha ne'e maka momentu ne'ebá Fretilin tuba rai metin atu espresa ninia pensamentu hakarak liberta nia rai. I rai ida-ne'e nia naran mós maka maluk sira husi partidu sira seluk uza iha sira-nia deklarasaun de Balibo. Deklarasaun de Balibo, proklamasaun independénsia ne'e, ne'e espresaun de liberdade polítika, ne'ebé ke uluk ita, ne'ebé ita-nia istória rekoñese ida-ne'e. Tanba ne'e mak iha Balibo mós ita livre atu ko'alia, livre atu kritika malu, i livre mós atu defende ida-idak ninia pozisaun. Ha'u dehan ita la'ós tanba rai ki'ik be ita labele mehi boot. La'ós tanba povu kiak be ita labele mehi boot. Ita tenke mehi boot. Ha'u hanoin ita-nia erói sira mate. Pergunta ba ita média, jornalista sira-ne'e, mais ou menus ita-nia imajinasaun ne'e, ita hakarak sosiedade Timor ne'e, povu Timor ne'e, sosiedade ne'ebé. Norte-amerikanu sira, sira dehan land of freedom. Ita mós hakarak ita rai ne'e sai island of freedom, country of freedom. Agora, land of freedom ne'e tenke ba, ne'e la'ós lefreta land ne'e, mas lefreta people ne'e. Land of freedom for free people. Ba ema ne'ebé ke livre. Agora, karakter be ema ne'ebé ke livre, ne'e saida? Iha liafuan balun, agora ita sai koñesidu preman. Ema dehan preman, preman. Preman ne'e ninia etimolojia ida free man, preman. Nune'e mós uluk ema agora ita uza liafuan lost man ba fatin ne'e. Liafuan mai husi lost man, yang orang kesasar. Ne'e fatin ba orang kesasar. Agora ita hili, Timor ne'e atu sai fatin ba lost man ka? Ne'e Kódigu étika ne'e iha pontu sia ne'ebé ko'alia kona-ba rejeita. Pontu sia ne'e ita se buat ida ita halo violasaun beibeik, violasaun beibeik kona-ba komersializasaun notísia ne'e, ne'e mak ha'u fó pergunta ne'ebé se ita halo komersializasaun fó dalan ba ida-ne'e, entaun di'ak liu ida pontu sia ne'e ita halakon tiha de'it. Ne'e mak. Ok. Obrigadu, Prezidente. Ha'u, deskulpa. Deskulpa, ha'u entende sa, ha'u atu hatene hanesan ne'e. Konsellu de Imprensa, se ami loke fila fali ami-nia análize ne'ebá, asuntu GMN nian kona-ba espasu ne'e ne'e, sai ami-nia pontus de análize dala hira ona. Pesoalmente, ha'u komunika mós ho maun Expedito, ne'ebé ke servisu iha ne'ebá. Iha oportunidade balu mós ha'u ko'alia ho Prezidente Konsellu Administrasaun, atu haree buat ne'e. Ha'u konkorda katak média privadu iha liberdade ida be ita atu hetan osan ne'e, labele konteúdu jornalístiku. Ne'e tenke konteúdu komersiál. Se konteúdu komersiál, produtór ne'e labele jornalista. Produtór ne'e tenke ema husi departamentu komersiál. Ha'u hatete dehan, ok, iha GMN nian espasu komersiál. Loos, iha separasaun, tanba ne'e espasu komersiál, ema hatene. Maibé se bele, ema ne'ebé ke aprezenta ne'e, labele jornalista ne'ebé ke aprezenta notísia ne'e. Tanba, se nia aprezenta notísia ona, depois nia aprezenta tan komersiál, ema haree no jornalista. Konsellu de Imprensa iha kompeténsia atu fó notifikasaun ba jornalista ida ne'ebé ke lee komersiál. Tanba nia hetan karteira profisionál atu lee jornál, atu lee konteúdu jornalístiku, notísia. La'ós atu lee komersiál. Ida-ne'e mak ko'alia kona-ba komersializasaun. Konsellu de Imprensa mós bele tolera se konteúdu ne'e, balun dala ruma loloos relasiona interese públiku. Tanba dala ruma ministru balu ninia vizita ba liur, ou sekretáriu Estadu balu ninia tuir konferénsia kona-ba meiu ambiente ninian, tama hotu iha espasu ida-ne'e. Ita bele komprende se, por ezemplu, produtu ne'e, ne'e gravasaun husi sekretáriu Estadu relevante ka ou ministériu relevante, depois fó mai iha GMN ka ou RTTL ka ou média seluk hatún de'it, ne'e bele, média tanba la'ós kobertura média ninian. Sira mak fó mai, ita hatún de'it. I se, maibé se ita mak bá halo kobertura, jornalista mak bá halo kobertura, ne'e la iha razaun atu tau iha espasu komersiál. Nia tenke espasu jornalístiku. Tanba saida, tanba ita bá halo kobertura ne'e, ita uza kartaun profisionál atu asesu ba fatin públiku, hodi hetan informasaun ne'e. Entaun, informasaun ne'ebé ke ita hetan iha fatin públiku ne'e, ita labele mai komersializa fali. Ha'u-nia sujestaun ba média privadu sira atu dehan funsiona departamentu komersiál. Atu iha ne'ebá ne'e iha advertoriál, programa advertoriál ne'ebé ke ninia aprezentasaun ne'e hanesan notísia. Maibé ema la'ós jornalista, ema husi departamentu komersiál. Ne'e média barak uza. Bele iha talk show ka ou iha debate ruma bele halo. Maibé labele. Entaun, iha ne'e ita, Konsellu de Imprensa, to'o agora seidauk halo notifikasaun ruma ba GMN, maibé ida-ne'e la signifika katak ami la diskute, ami diskute. Iha ida seluk fali mós tanba kestaun to'o agora Konsellu de Imprensa ninia limite ne'ebé ke fó ne'e mak halo notifikasaun de'it. Maibé atu halo penalti, ami presiza hein dekretu governu nian ka dekretu ruma atu ko'alia kona-ba penalti. Ne'e liuliu atu ko'alia dehan tanba penalti balu implika osan, tenke multa ho osan. Osan ne'e atu haruka ba iha ne'ebé, tidak mungkin haruka ba Prezidente Konsellu de Imprensa nia konta bankária. Tenke Ministériu Finansas ou Ministériu, ha'u-nia MAPCOMS, tenke iha dekretu atu loke konta bankária ruma iha banku ruma iha Dili, atu nune'e penalti sira ne'ebé ke implika osan ne'e bele hatama ba iha ne'ebá. Entaun, ha'u-nia mais ou menus resposta ba ida-ne'e mak ne'e. Konteúdu espasu komersiál ne'e ema seluk, labele ema hanesan ho ema ne'ebé ke lee notísia iha jornál de notísias ne'e. Atu nune'e labele konfunde públiku. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ami komentáriu husi Konsellu de Imprensa nian. Obrigadu. Oke, di'ak, tanba ohin iha perguntas adisionais, ne'e? Entaun, resposta iha tiha ona. Agora ita loke fali ba kolega na'in-tolu, primeiru. Oke, husi oin, por favór, mai. Ha'u husu favór MC atu notifika ita falta minutu hira husi agora. Señór Sisto mós bele mai, por favór. Zevónia. Entaun, prontu, ita tuir de'it be númeru be iha ne'e ona. Ha'u uluk husu ita-boot hatete naran husi ne'ebé, por favór. ida-ne'e, ain mós ba programa ida-ne'e. Ami agradese tebes ba konvite ida-ne'e. La haluha hato'o ha'u-nia respeitu ba oradór sira ne'ebé maka iha meza, ba audiénsia tomak, ha'u-nia boa tarde ba ita hotu. Primeiru pergunta, ha'u hakarak akresenta de'it esplikasaun lubuk ida ona. Maibé loloos ohin iha primeira sesaun ne'e ha'u foti liman hela, mas komu ha'u la hetan oportunidade. Maibé hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e atu akresenta tan. Esplikasaun lubuk ida ne'ebé mak ohin akontese ona, ha'u hakarak akresenta iha buat balu, no hakarak husu pergunta ida. Primeiru, buat ida komersializasaun ne'e ba notísias ne'e ba ha'u pesoál, tuir ha'u-nia haree ne'e, iha mundu ema uza, ema halo ida-ne'e. Depende ba plataforma ida ne'ebé. Ezemplu ida kona-ba Ajénsia Lusa. Ajénsia Lusa ou ajénsia notisioza sira iha mundu ne'e. Ita bele haree katak notísia sira ne'ebé maka karik sira publika no sé-sé maka bele hetan informasaun ida-ne'e. Sira iha kliente rasik. Signifika katak ida-ne'e sira komersializa duni. Ne'e notísia komersializadu. Por ezemplu, selu hafoin asesu hela notísia. Pergunta saida? Agora, ha'u-nia pergunta, hanesan ohin, maun Frans ko'alia mós kona-ba média ne'e pilares importante oinsá atu haburas demokrasia. Nune'e mós média ne'e oinsá hanesan ponte, sai hanesan lian ba lian-laek sira. Agora, ha'u-nia pergunta mak ne'e, loloos maun Frans suni ohin iha karik, ha'u bele husu hanesan ne'e. Durante ne'e, públiku, polítika de komersializasaun média GMN nian. Tanba dala barak ami sira ne'ebé mak ema dehan ami lian-laek sira-ne'e, ami kuandu hato'o hela konvite ruma ba GMN, GMN dala barak la konsidera duni ida-ne'e. Alex, se ida-ne'e kestaun de GMN nian ho señór Frans Suni, se iha pergunta ne'ebé bele hato'o mai señór Sekretáriu Estadu ho Prezidente, ha'u agradese. Por favor. Ok. Mas loloos ne'e ha'u naran saida, ha'u pretende ha'u ne'e señór Frans Suni sei iha ne'e hela, orsida bele. Komu ohin ha'u foti liman hela hanesan ha'u la konsege hetan oportunidade. Ha'u deskulpa, mas agora nia la iha ne'e. Agora ha'u iha Sekretáriu Estadu ho señór be Prezidente be. Ok, prontu. Hanesan ohin sesaun primeiru, aprezentasaun ida primeiru, ko'alia kona-ba publisidade sira. Orsida bele ko'alia, señór. Sin, ko'alia kona-ba publisidade sira. Sin. Observasaun pesoál iha terrenu ba ha'u-nian iha durante ne'e. Dala barak ministériu sira governu, piór maka sira publika fali iha sira-nia pájina fanpage Facebook. Agora, oinsá ita atu sustentabiliza média ne'e iha ita-nia rai. Tanba média ne'e depende, moris mós depende ba publisidade mós. Loos, ita-nia maksud ne'e be, ita entende ona. Iha tan pergunta seluk? Pergunta iha tan. Ne'e ema uza Facebook, nia halo ona live, i ema hotu-hotu akompaña, asesu hela informasaun sira-ne'e. Hanesan ohin primeira sesaun ne'e, hanesan ohin esplika mós katak presiza mós iha regulamentasaun ba dijitál ida. Hanesan ohin esplika ona katak antes ne'e ita seidauk tama to'o iha ne'ebá, entaun buat ida dijitál ne'e ita seidauk prevee hela iha lei ne'ebá. Presiza regulamentasaun hanesan ne'e? Oinsá atu regulariza dijitál, média dijitál ne'e? Oinsá regulariza média dijitál? Agora, ha'u hakarak aprezenta ha'u-nia preokupasaun ne'e ba Konsellu de Imprensa. Konsellu de Imprensa katak Média, agora média ohin ne'e, sosiedade iha interese atu harii média. I durante ne'e média, Konsellu de Imprensa rejista média lubuk ida. Sin. Média lubuk ida. Maibé ba ami haree katak durante ne'e Konsellu de Imprensa atu rejista ne'e, rekizitus ne'e rigór ka lae. Rekizitu. Média sira balu ne'ebé maka foin harii, dala barak ita haree, ha'u la hatene, mas parte ida dehan atu oinsá atu haburas demokrasia, mas prontu, dala ruma ladún fó importánsia, ladún fó importánsia ba ninia jornalista sira ne'ebé maka hala'o hela atividade jornalístika iha instituisaun média refere. Entaun, loos ona. Nia pergunta sempre, nia rekizitu sira-ne'e rigór ka lae. Iya. Loos ona, nia? Ida-ne'e problema ida. Tanba ne'e maka ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e atu hato'o. Loos ona. Ha'u hanoin ita, tanba iha kolega lubuk ida kotu. Tuir fali mai, ohin ha'u iha pergunta lubuk ida ne'ebé mak ha'u presiza aprezenta para ha'u bele hetan resposta. Tuir fali mai, Entaun, por favór, ba direta kedas pergunta. Ohin ita ko'alia kona-ba, ohin Prezidente KI mensiona mós kona-ba profisionalizmu jornalista. Ha'u hakarak husu ha'u-nia pergunta ida hanesan ne'e. Durante ne'e atribuisaun da karteira profisionál, karteira KI atribui ona ba jornalista lubuk ida iha fatin-fatin. Ho mandatu lei ne'ebé maka atribui ba Konsellu de Imprensa. Agora, durante ami-nia observasaun ne'ebé mak iha regras ka mekanizmu de uzu, atribuisaun de karteira ne'e, ami hanoin katak ita durante ne'e, ho lei komunikasaun, dala ruma hatete nune'e, maibé dala ruma ita viola fali ita-nia lei. Tanba iha ne'ebá ne'e, iha artigu hira, se não me engano, ha'u ladún dekore iha ne'ebá, mas sira ne'ebé maka atu hetan karteira profisionál ne'e tenke preenxe rekizitu lai. Sin. Maibé dala barak ne'e, ita viaja munisípiu, munisípiu, depois ita fahe karteira profisionál ne'e hanesan osan ne'ebé ita fahe ba sira. Ne'e ba ha'u pesoál, ha'u diskorda hela asuntu sira. Oke, ami nota. Agora, loos ona. Agora tuir fali mai, ha'u pergunta lubuk ida. Ha'u hakarak, ha'u hanoin, iha mós ema lubuk ida, iya, hakarak pergunta, sin, sin, ne'e? Maski iha lubuk ida, mas ha'u mós iha pergunta lubuk ida. Ha'u hanoin ita kestaun tempu, ita, por favór, limite, orsida sigo, iha segunda volta, depois ita iha, tuir fali mai, ha'u hanoin, ha'u hanesan aproveita selebrasaun ne'e, ha'u hakarak hatete, ha'u hakarak husu justifikasaun ruma husi Konsellu de Imprensa. Tanba ha'u durante ne'e seidauk komprende kona-ba prémiu jornalista Max Stahl. Tanba ne'e, ida-ne'e selebrasaun ne'e mak ha'u koloka kestaun ne'e. Prémiu jornalista Max Stahl nian. I ami haree katak Konsellu de Imprensa mós organiza, Parlamentu Nasionál mós organiza, ida-idak organiza ba prémiu ida-ne'e. Ha'u hanoin ami presiza hatene kona-ba razaun sira-ne'e. Oke, loos ona. Depois, ikus liu husi ha'u. Obrigadu. Ikus liu husi, se iha, mas agora ita dada tempu, prontu ha'u to'o ne'e. Ikus liu husi ha'u. Ne'ebé mak karik ita-boot sira frekuenta iha ita-boot sira-nia servisu, ou média balu keta esplora ita-boot sira, durante ita-boot sira halo ita-boot sira-nia atividade jornalístika, presizamente ita-boot sira tenke informa mai hela asosiasaun sira. Ne'e oke, ne'e Konsellu de Imprensa. Obrigadu. Média sira labele esplora mós jornalista sira. Ida-ne'e tenke tau atensaun. Tanba ne'e maka hakarak ka lakohi tenke informa para ita bele halo, ita bele rejista no halo akompañamentu ba prosesu hotu-hotu. Oke, ne'e inti ne'e ita hetan ona dehan kuandu, sin, iha buat ruma karik bele fó hatene ba ita-boot sira. Tanba ne'e maka ha'u hakarak aumenta uitoan de'it. Dala barak ne'e, jornalista hasoru problema oioin, maibé asosiasaun Konsellu de Imprensa sira tuur hanesan buat ida la kona sira. Buat ida la kona sira. Realidade barak ne'ebé maka agora daudaun akontese, ita presiza halo reflesaun, afirma ita-nia pozisaun ho klaru, para ita bele kombate hahalok sira ne'ebé mak la kontribui ba prosesu dezenvolvimentu ida-ne'e. Obrigadu barak. Obrigadu barak ba ita-boot. Segundu, por favór, ba kedas asuntu, ita skip, i husu buat seluk. Di'ak. Pergunta sira hakarak hato'o ba sé, hatete ba. Di'ak, ha'u naran kompletu Jaime Salsina da Costa Monteiro, husi Departamentu Komunikasaun Sosiál. Iha ne'e preokupasaun uitoan, ha'u konsege halo preokupasaun uitoan, maibé ohin Sekretáriu Estadu konsege esplika, maibé ha'u ladún satisfás. Iha ne'e, ita hatene katak iha ne'e atu ko'alia oinsá atu asegura média não lukrativu sira. Ko'alia liu ba média não lukrativu sira. Iha ne'e ita hatene katak média iha Timor ne'e iha não lukrativu no mós lukrativu. Não lukrativu mak média privadu sira, no lukrativu mak média sira ne'ebé mak hanesan Tatoli ho RTTL. Maibé iha ha'u bá liu iha média não lukrativu sira, dala barak pendente liu, depende liu ba iha publisidade. Publisidade. Ho publisidade ne'ebé mak uitoan iha ita-nia rai-laran, komesa hakdasak ona. Komesa hakdasak ba daudaun ona. Ho ohin konsege ohin ita-nia Sekretáriu Estadu esplika uitoan. Ita atu dehan não lukrativu sira hakdasak tanba la halo. Lae, tanba de'it ho publisidade ne'ebé menus, tanba média não lukrativu sira depende liu ba iha publisidade. Entaun, ikus média não lukrativu sira komesa hakdasak tanba fundus menus ona. Menus, oke, fundus menus loos ona. I depois, entaun, pergunta saida? Pergunta mak ne'e, ha'u husu ba Sekretáriu Estadu se bele tau fó subsídiu ba iha média não lukrativu sira. Pelumenus la barak hanesan ho sira lukrativu ne'ebá, pelumenus tau uitoan ba sira. Se ita hein nafatin lei ne'ebé maka sei aprova husi Konsellu Ministru, molok ita hein lei ne'e sai, média ne'ebé mak não lukrativu sira bele mate. Oke, obrigadu. Obrigadu. Dehan fó subsídiu. Ohin sira rasik dehan subsídiu. Por favor. Di'ak, meu di'ak kmanek ba ita hotu, boa tarde ba Sua Exelénsia no mós Prezidente Konsellu Imprensa. Ha'u Zevonia, husi Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, no mós Neon Meeting. Ita haree kona, ita ko'alia kona liberdade imprensa, ita ko'alia kona-ba la'ós imprensa no espresaun de'it. Maibé dezenvolvimentu média ne'e importante tebes. I ne'e sai papél governu nian atu kona-ba grande opsaun 2022 ba planu 2023. Tanba sá mak komunikasaun sosiál la tama iha prioridade, iha 16 grande opsaun? Ita iha ne'e ita liga ho liberdade imprensa, espresaun, governu ohin ko'alia barak, investe iha média. Maibé ne'e la tama iha planu grande opsaun iha 16 planu ne'ebé mak atu halo. Signifika, oinsá mak ita-boot sira sei investe di'ak liután iha tinan oin. Tanba ne'e sai ameasa. Governu iha MAPCOMS, iha SECOMS, iha Tatoli, iha média estatál RTTL, no mós agora daudaun ita-boot sira mós apoiu rádiu komunidade. Maibé ida-ne'e la tama iha grande 16 opsaun, grande opsaun nian, ida-ne'e sai obstákulu boot. Ita harii Konsellu Imprensa, maibé se ida-ne'e la tama iha prioridade, oinsá mak ita atu ko'alia dezenvolvimentu iha Timor-Leste? I ohin fórum ne'e mós ko'alia kona-ba ameasa ka preokupasaun média konvensionál iha era dijitál. Ohin Sua Exelénsia ko'alia barak liu kona-ba YouTuber, digital literacy, ba buat hotu-hotu. Maibé, se ida-ne'e la tama iha planu be 16 grande opsaun ne'e, oinsá mak ita-boot sira bele ko'alia dezenvolvimentu média ne'ebé mak di'ak liu? Tanba iha relatóriu kona-ba indikadór husi Planu Dezenvolvimentu Nasionál, sira dehan, relatóriu dehan katak importánsia média ninia iha kualidade mós importante, no mós apoiu média, governu atu dezenvolve média ne'e importante tebes. Ba Prezidente Konsellu Imprensa, ita ko'alia kona-ba era dijitál, iha nasaun sira seluk, sira update ona kódigu étika. La'ós ona streaming, ema konfia sira, i bele hamosu interpretasaun oioin iha ne'e. Entaun, oinsá ho kódigu étika, atu tau mós kódigu étika atu média online sira-nian, atu haree ida-ne'e. Tanba ne'e importante tebes tanba ita tama tiha ona era dijitál. Ida tan kona-ba iha hanoin ka lae atu muda lei balu, kritéria, regulamentu. Oinsá mak liberdade imprensa ne'e atu ko'alia mós asuntu direitus umanus nian ba iha funu ne'ebé mak Timor durante ne'e luta iha tinan naruk nia laran. Obrigada barak. Oke, obrigadu. Señora Zevonia. Tuirmai? Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ha'u-nia respeitu ba meza. Ha'u-nia naran Gilberto. I Komunikasaun sosiál UNTL, ya? Sin. Aproveita tempu ne'e, ha'u atu informa ba Prezidente KE, ha'u hanesan harii hela média ida iha Likisá, média lokál. Iha pergunta ida no mós komentáriu ida. Primeiru, ha'u sente triste uitoan, ohin ita-nia asuntu ne'e ko'alia fali kona-ba média. média dijitál sai ameasa ba média konvensionál. Tuir loos ita bá diskute kona-ba oinsá ita mempertahankan ita-nia image liberdade imprensa iha mundu. Tuir loos ida-ne'e importante. Maibé ohin ita la ko'alia, sei triste uitoan. Hanesan ita, ho ita mak atu anggap inimigu ba malu fali. Loos duni, loos duni, plataforma dijitál ne'e nia konteúdu balu ne'ebé ka la eduka, kontra kóde étika jornalista nian. Ne'e ita konsidera. I ha'u konkorda ho Sua Exelénsia dehan katak média dijitál la'ós ameasa ba média konvensionál. Ne'e ka? Iha ida-ne'e mak ita foin atu aprende katak ita tenke kriativu, média konvensionál sira. Ne'e ka? Tanba mundu ohin loron ne'e, filme sai embaixadór ba média hotu-hotu. Ne'e mak ita tenke aproveita ne'e. La'ós ita hanoin de'it osan, osan, osan. Maibé ita tenke kriatividade hodi investe ba filme. Ne'e ka? Imi, ohin Sua Exelénsia dehan 70% populasaun. Apakah akompaña TVE, akompaña RTL, akompaña GMN, ka ita akompaña média STV sira karik? Ida-ne'e ita tenke ser tau iha ajenda para ita bele diskute. Tuir loos ohin mai ita diskute oinsá mempertahankan ita-nia liberdade imprensa, sin, image liberdade imprensa, ne'e loos ona. Pergunta seluk? Ba, ida-ne'e mak ha'u-nia komentáriu. Husu ba média tenke ser kriativu, ya. Sin, ida-ne'e ha'u-nia komentáriu. Ida tan maka ohin Sua Exelénsia Señór Sekretáriu Estadu hatete katak hakarak dezenvolve média dijitál. Ne'e se dezenvolve ona la'o to'o iha ne'ebé, no mekanizmu saida mak halo para depois bele dezenvolve média dijitál. Ha'u-nia ne'e, ha'u-nia komentáriu. Oke. Mak ne'e, obrigadu. Obrigadu. Señór Sisto. Oke, obrigadu barak, moderadór. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, Prezidente TKI. No mós ba kolega sira hotu. Deskulpa, ha'u koloka ha'u-nia an hanesan hack. Nune'e ha'u livre atu dehan hela buat ruma, ligasaun ho hack nia tracking, ba papél média, papél jornalista nian, ne'ebé terjebak iha manuver, nune'e nia efeitu ne'e fó prejuízu, fó kerugian ba sosiedade ida. Ha'u hatene hela katak kolega sira hatene hela saida mak akontese iha Bósnia Herzegovina, iha tinan 30 liubá. Ne'e média, jornalista nia papél ida boot liu iha manuver, sira halo situasaun ne'e sai kompleksu, nune'e konflitu ne'e mosu hela. Konflitu entre grupu ne'ebé mak diferente, sira terjebak iha ne'e. Kazu Ruanda, Hutu ho Tutsi. Saida mak kolega sira, se ita sei lembra, iha 2006, 2007. Ita sira ne'e konsume terjebak hotu manuver sira. Ne'e momentu ida, ita tenke kontestualiza smart liután, ohin ita-nia Sekretáriu Estadu dehan hela. Ita smart liután, oinsá atu uza sasán smart ne'e, hodi la fó prejuízu ba ita-nia sosiedade. Ne'e ida. So, ita hanesan jornalista ida, ita la'ós goza de'it ita-nia liberdade. Maibé dala ruma ita la tau ita-nia an hanesan ema ida ne'ebé mak atu kontribui ba pás no dame, hametin sosiedade ida ne'ebé mak armonia, maibé ita la viola ema seluk nia kondisaun moris nian. Liberdade la'ós libertinajen. Ha'u orsida karik maun Prezidente TKI ne'e di'ak liu atu esplika. Liberdade la'ós libertinajen. Analojia ida. Se na'in hira hakarak hariis iha kolam, maibé favór hariis de'it iha kolam, ita-boot labele nani to'o iha fatin ida ne'ebé mak la'ós kolam ne'e. Loos? So biar seidauk iha lei, maibé lei la, biar seidauk iha lei atu regula ba iha plataforma dijitalizasaun, maibé ne'e la'ós atu fó biban tomak atu ema bele goza hodi nune'e prodús buat ruma hodi fó prejuízu ba situasaun seluk. Ne'e natureza direitus umanus, se ema ida, ema rua mak sistematikamente planeadu hetan apoiu fasilidade husi instituisaun ida ka grupu ida, maibé no fim nia prodús situasaun balu komplika ema seluk nia moris, ne'e tenke kriminaliza. Ha'u hanoin momentu ona, molok ita halo revizaun, halo amendamentu ba lei ida-ne'e, presiza hamosu rezolusaun ida lai. Tanba HAK nia preokupasaun, ita hotu nia preokupasaun, tinan oin mai, ita tama iha zona ida ne'ebé mak manas uitoan ba ita-nia eleisaun parlamentár. Ita tenke prepara ona situasaun ida-ne'e. HAK nia tracking, ita-nia foin daudauk, eleisaun ida foin daudauk liubá ne'e. Ami halo tracking hela ba munisípiu balu. Likisá, Baucau, ya, Likisá, Baucau, Ainaro, Aileu, Ermera, Manufahi, no mós Viqueque. Saida mak bele fó prejuízu boot ba ita-nia imparsialidade, imparsialidade, mas dala ruma inkonsientemente ita mós kontribui ba buat balu ne'ebé mak ita bele halo ema la sente goza iha liberdade ida-ne'e. Ha'u-nia pergunta mak ne'e, urjente ka lae? Se Sekretáriu Estadu iha ne'e, Prezidente Konsellu iha ne'e, se ita bele kria, konvoka espasu ida estraordináriu, hamosu rezolusaun ida, rezolusaun ida, nune'e, pelumenus periodikamente, ida ne'ebé mak biar seidauk regula, maibé fó hanoin. Fó hanoin hela, la'ós de'it ida dijitál. Ami akompaña, ha'u la presiza temi iha ne'e. Ami sempre lamenta, HAK sempre lamenta tanba se buat balu ne'ebé mak ami fó, notísia ne'ebé mak ami fó, ami mós iha direitu atu hetan buat ida loos ne'e. Ha'u give, ha'u take. La'ós ha'u give, mas buat ne'ebé mak ha'u take ne'e la balansu ho buat ne'ebé ha'u give. Oke, mais ou menus sira-ne'e. Parabéns ba ita hotu, hein katak ita-boot sira mak sai autór ba ita-nia dame no justisa. Obrigadu barak. Oh, obrigadu. Ha'u hanoin iha perguntas lubuk ida. Ida ha'u fó uluk ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Balu ko'alia kona-ba dijitalizasaun ne'e la'o hanesan ne'ebé, la'o to'o iha ne'ebé ona, governu halo oinsá, kódigu étika, ha'u hanoin kestaun importante ne'ebé, kestaun ne'ebé ohin hatete ne'e, ida mak mai ne'e urjente ka lae, ita konvoka espasu ida para diskute kona-ba regula be kestaun sira hanesan ohin ne'e, para depois labele saida. Agora, ha'u hanoin kestaun sira ne'ebé mak hato'o ba Sua Exelénsia, por favór. Obrigadu. Entaun, ba perguntas ikus ne'e, kona-ba, ha'u hanoin governu, iha ministériu hotu iha orsamentu ne'ebé bolu bem servisu. Entaun, bem servisu ne'e, normalmente, ne'e loke ba ema atu utiliza, liuliu ba komersiál, ba ita-boot sira halo iklan ruma, ka halo publisidade ka. Agora, ninia ida, governu iha asuntu nasionál balu, asuntu jerál balu, ne'ebé maka husu partisipasaun. Entaun, kada média, nia sei mai aprezenta ninia produtu ne'ebé maka relevante liu, maka di'ak liu, maka kualidade liu. Entaun, governu kolabora ho nia, uza duni bem servisu ne'e, para nia bele hala'o publisidade. Ida seluk, maka ita-boot sira rasik mak halo publisidade. Normalmente, ami simu mak ida-ne'e. Kuandu ema boot nia tinan ona, ita-boot sira aprezenta pedidu mai para ita apoia, para atu kongratula aniversáriu ida-ne'e, ida-ne'ebá. Normalmente ita simu, tanba ne'e hanesan, ida-ne'e hanesan fiksu. Nia hakarak mak ida-ne'e. Mas ladún iha publisidade ne'ebé maka, por ezemplu, iha kriatividade foun, hakarak promove poténsia pozitivu ka área turístiku iha ne'e, halo buat ruma publisidade ida ne'ebé di'ak, mais sistemátiku, bele halo tan liuhusi média online ka YouTube, ne'ebé maka aprezenta para governu bele hola. Ida-ne'e ami ladún haree. Pedidu mai normalmente fiksu tiha ona. Atu fó kongratulasaun ba ida-ne'e, ida-ne'ebá. Ha'u la hatene ministériu seluk, mas parte iha ami-nian, ami sempre fó. Maibé ha'u husu, di'ak liu kriativu liután iha publisidade. Tanba kompetisaun ba asesu ba orsamentu bem servisu, ne'e depende ba kriatividade, depende ba kapasidade, se nia mak di'ak liu, nia mak tenke hetan di'ak liu. Orsamentu boot liu, ne'e publisidade. Diferente ho transferénsia públiku ne'ebé mak fó de'it, ita-boot sira mak jere. Ne'ebé ha'u ko'alia de'it hanesan ne'e, mas orsamentu ne'e prevee iha bem servisu. Agora, ida tan pergunta. Kestaun ida kona-ba, ok, ita iha be, iha grandes opções, ne'e? Iha grande, ok. Komunikasaun sosiál la tama iha prioridade, ne'e halo sá loos? Ok. Hanesan ita-boot sira akompaña, grande opsaun, maske governu ne'e atu remata ona nia mandatu, maibé ida-ne'e hanesan guideline jerál ba kontinuidade governasaun ba oin nian. Governu ida-ne'e hanoin, tanba tinan ne'e atu remata, ita orsamentu sufisiente atu sustenta média sira. Signifika saida? Saida mak média hakarak? Dezenvolvimentu média hanesan ne'ebé mak média hakarak? Dezenvolvimentu oinsá mak ita hakarak? Tanba ohin dehan atu dezenvolve média. Perguntas mak ida-ne'e, dezenvolvimentu hanesan ne'ebé mak ita hakarak? Oinsá? Atu halo edifísiu ba ita-boot sira, infraestrutura, atu apoia, naran saida, ekipamentu ba ita-boot sira, maka ita-boot sira hakarak dezenvolvimentu média? Ka hakarak halo lei para asegura funsionamentu média, maka ita hakarak atu dezenvolve média ba ida-ne'e? Ka apoia rekursu umanu, fó formasaun ba rekursu umanu, maka ita kategoria ba dezenvolvimentu média? Ha'u hanoin ida-ne'e mak presiza halo hanesan be, saida didi'ak. Dezenvolvimentu média oinsá, para ita bele haree, tanba agora ne'e orsamentu ne'e bazeia ba programa. Ita labele tau orsamentu naran-naran dehan ne'e dezenvolvimentu média. Maibé programa atu dezenvolve média mak saida, mak hanesan ne'ebé. Tuir, ne'e se refere ba SECOMS nian, ne'e iha pontu 13, polítika oitavu governu konstitusionál nian, atu dezenvolve média ne'e funsiona ne'ebá. Primeiru, apoia Konsellu Imprensa. Tanba ne'e maka orsamentu ba Konsellu Imprensa ne'e garantidu nafatin. Apoia RTTL. Apoia Ajénsia Tatoli. Diversifika meius komunikasaun. Ne'e polítika sira-ne'e, 13, não, harii sentru formasaun ida atu apoia média. Ne'ebé polítika dezenvolvimentu ne'e iha 13 iha ne'ebá. Agora ita-boot sira la konkorda ida-ne'ebé, ka bele propoin ida-ne'ebé, para ita bele diskute, ne'e tenke tama iha grande opsaun, tanba ne'e presiza orsamentu boot. Akana tenke tama ida-ne'e, ida-ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin alin Boni ninia preokupasaun di'ak, maibé diskute kle'an tan. Ita hotu bele kontribui dezenvolvimentu média oinsá mak ita hakarak. Iha tinan rua liubá, prioridade dezenvolvimentu setór komunikasaun ne'e prioridade ketiga. Iha tinan 2019. Iha ne'ebá, tanbasá tama iha prioridade ketiga, tanba ita atu harii infraestrutura ba RTTL, Tatoli, ne'e liga ba infraestrutura ekipamentu. Nia tama iha orsamentu prioridade ketiga 2019. Maibé depois ida-ne'e mai, dinámika polítika la'o tun sa'e. Agora ita ha'u haree, oke, mantein prioridade dezenvolvimentu média, prioridade 13, maibé ita-boot sira la iha saida ka, kontraproposta ka, ka proposta alternativu ita atu dezenvolve. Ne'e duni, ha'u simu masukan ne'e, maibé ha'u fó tempu para ita antes tinan ne'e remata ka tinan ita diskute didi'ak, dezenvolvimentu média hanesan ne'ebé mak ita hakarak, para ita tau fali ita-nia polítika dezenvolvimentu média tinan 5 mai. Se husi 13 ne'e se la konkorda ida-ne'ebé, hakarak reforsa ida-ne'ebé. Para ida-ne'e ita haree, tama iha grande opsaun ka lae. Orsamentu tenke orsamentu boot, ka hanesan ne'ebé, ka natoon. Entaun, solusaun imediata mak ohin ha'u dehan tiha ona. Bem servisu kontinua ita-boot sira utiliza. Maibé rejime konsesaun, maka agora ha'u ko'alia beibeik ne'e. Agora iha ministru nia liman, oinsá para lori ba Konsellu Ministru para ba, tanba prezidente iha kalan ida rua liubá, Tatoli nia aniversáriu, prezidente deklara ba ami na'in-rua, ha'u ministru MAPKOM sira, dehan katak, aban kuandu imi hatama rejime konsesaun, aban kedas ha'u aprova. Signifika, prezidente la iha ona problema ba ida-ne'e. Ne'ebé orsida kalan, ita-boot sira diskute ba dezenvolvimentu média ho señór ministru, tanba tópiku ne'e señór ministru nian. Ha'u-nian ne'e dezenvolvimentu, lae, ameasa média dijitál ka lae. Ne'ebé alin ne'e ohin husu. Em vez de imi mai diskute kona-ba ida-ne'e, ida-ne'e, mas ha'u fó pergunta, nusá mak fó tópiku ne'e ba ha'u, entaun ha'u la prepara tópiku seluk. Obrigadu barak. Oke. Ba Prezidente, dehan presiza ka lae, ita haree atu halo revizaun ba lei ne'e, halo rigorozamente atribuisaun karteira profisionál, rejistu ba média sira tenke halo rigorozu, depois, ha'u hanoin, em princípio, kestaun sira-ne'e mak foti, ne'e, de atribuisaun karteira profisionál ne'e dala balu dehan ita bá fahe iha munisípiu sira-ne'e la tuir prosedimentu, ida-ne'e mak iha ba prezidente. Ok, obrigadu. Ida, ha'u sujere atu orsida tan pergunta balun ohin relasiona ho maun Franceres, maun Franceres, sin, hela minutu ualu mak ne'e bele klarifikasaun. Ida atu hatete, ohin, relasiona ho Lusa ka ho ajénsia seluk. Iha buat ida ita komersializasaun, ida fali ita halo subskrisaun. Ne'e hanesan uluk ita sosa jornál. Jornál sira kuandu fa'an ita tenke sosa lima. Para iha sistema selu ne'e, ne'e mak ita foin asesu. Portantu, ida komersializasaun, ida subskrisaun atu bele asesu ba informasaun. Buat rua la hanesan. Oinsá regula média dijitál. Sin, se média plataforma dijitál, nia ezisténsia, lei komunikasaun sosiál, nia sei mai hanesan média atu serví públiku ne'ebé ke diversu, entaun nia tenke hakru'uk ba regras legál ka ou étika ne'ebé ke vigora. Entaun, tenke iha. Iha ne'e mak ha'u hanoin Sekretáriu Estadu ohin temi ona kona-ba lei sibernétika, i mós halo revizaun ba lei komunikasaun sosiál, hodi hatama parte balu ne'ebé ke durante ne'e la iha, liuliu direitu de resposta, direitu de retifikasaun, iha lei komunikasaun sosiál foun. Rekizitus ba rejistu. Ha'u pesoalmente ema ne'ebé ke uluk iha diskute lei, la aseita ho rekerimentu ba média sira atu halo rejistu, ba, tanba rejistu ne'e hanesan impozisaun ida ne'ebé ke mós dala ruma sai tiha hanesan limitasaun ba ema, sidadaun ida atu espresa sira-nia hanoin tanba harii média ka, ou atu halo pintura ne'e liberdade ema nian. Mas momentu ne'e prontu aliviadu ho liafuan ida hatete katak rejistu ne'e hanesan mekanizmu administrativu. La'ós hanesan lisensa, la'ós hanesan atu hetan autorizasaun hanesan imi bá serve, bá serve ne'e tanba bisnis, entaun tenke bá hetan sertifikadu atu halo bisnis. Mas tanba buat ne'e iha lei ona, prontu, ikus mai sai lei, dehan ne'e tenke rejistu, tanba iha lei hatete dehan katak mezmu hanesan mekanizmu administrativu de'it, maibé lei hatete dehan sé mak hakarak harii média ka órgaun komunikasaun sosiál, iha obrigasaun bá rejistu iha Konsellu de Imprensa. Buat ne'ebé ke ikus mai mós sai referénsia ba instituisaun sira seluk. Por ezemplu, ministru balun atu hetan be entrevista husi jornalista dehan iha karteira profisionál ka lae, husi Konsellu de Imprensa. Ou entaun, doadores sira balun atu fó hanesan subsídiu. Subsídiu ruma ba jornalista ka ou ba média, sempre husu dehan média ne'e rejistu ona ka lae iha Konsellu de Imprensa. Entaun, rekizitu sira-ne'e mak dala ruma halo obriga ita tenke iha rejistu. Ha'u hanoin rekizitus hanesan buat tékniku sira-ne'e iha Konsellu de Imprensa, bele bá haree iha ne'ebá, ninia template iha ne'ebá, rekizitu saida de'it. Importante maka na'in, hanesan responsavel másimu, sede, ninia estrutura, ninia estatutu editoriál, ne'e rekizitu sira ne'ebé ke lei haruka atu sede mak atu harii média iha ne'ebá. Kona-ba karteira profisionál. Karteira profisionál, Konsellu de Imprensa, komunikasaun sosiál ne'e vigora, nia ativu tiha ona hanesan jornalista durante tinan 5 nia laran, nia la'o. I depois atribuisaun karteira ida ba sira ne'ebé ke tuir prosesu, estájiu. Mai estájiu hotu, mai tuir ezame, depois se liu, hetan karteira profisionál. Maibé, iha momentu sira estájiu ne'e mós, sira hetan karteira profisionál, maibé hanesan estajiáriu, la'ós hanesan jornalista, jornalista estajiáriu, la'ós jornalista profisionál. Tanba ne'e mak kuandu ami ba Konsellu de Imprensa ba munisípiu sira, liuliu ba rádiu komunidade, Iha jestór rádiu komunitáriu sira ne'ebé ke sira-nia kontribuisaun ba média jornalizmu ne'e liu tinan 5 ona, entaun sira tuir lei iha direitu atu hetan karteira profisionál. Maibé iha balu ne'ebé ke servisu iha ne'ebá hanesan estajiáriu. Loos iha, bele dehan, komunikasaun ne'ebé ke la iha entre Konsellu de Imprensa ho Parlamentu Nasionál. Ami informa duni katak iha Konsellu de Imprensa hamosu tiha ona ou lansa tiha ona prémiu ida ho naran Max Stahl. Ne'ebé ke atu atribui tinan-tinan iha fatin ida-ne'e. Mas depois ikus mai ami rona katak Parlamentu mós hamosu prémiu ida ho naran hanesan. Entaun, ami iha kompeténsia atu hamosu prémiu. Mas pelumenus halo komunikasaun ho Konsellu de Imprensa. Infelizmente, ida-ne'e la iha, entaun, ikus mai, buat ne'ebé ke ami deside maka, primeiru tanba aplikantes ba prémiu ida-ne'e, iha tinan ida-ne'e mós la iha ou iha mas ida de'it, entaun la iha prémiu. Entaun, buat ne'ebé ke Konsellu desizaun ne'e maka atu revoga deliberasaun ida uluk ne'ebé ke fó ba Max Stahl ne'e, ami bele atribui fali ba jornalista seluk, husik Max Stahl nian ne'e, Parlamentu maka atribui atu nune'e labele iha prémiu jornalizmu rua, iha prémiu ema ida ba halo prémiu rua iha ita-nia rain. Ida fali, reflesaun ne'e além de Konsellu de Imprensa, ha'u generasi sira ne'ebé ke uluk hakirak ho be komputadór ka ou ne'e ho generasi foun ne'ebé ke dijitál, jerasaun foun dijitál nian. Ne'ebé ke haree asesu ba internet ne'e la hanesan. Ba sira ne'ebé ke moris 20 tahun iha lalu, sira ne'e asesu ba internet ne'e hanesan hak asasi, direitu naturál. Tanba ne'e ita labele, ita tenke iha duni reflesaun, diskusaun atu haree oinsá dezenvolvimentu iha ne'e. Revizaun ba kódigu étika loos, ha'u hanoin iha planu, orsida bele konfirma ho diretór ezekutivu, maibé iha planu aprezentasaun planu 2023 nian, iha atividade kona-ba oinsá atu, ne'e la'ós Konsellu de Imprensa. Konsellu de Imprensa, lei hateten aprova. Maibé sé maka atu halo, deside kona-ba kódigu étika ne'e, ne'e jornalista sira. Entaun, hanesan uluk ita hahú, ha'u hanoin tinan oin, 2023, espasu mós ba Asosiasaun Jornalista sira, i Konsellu de Imprensa prontu atu, hanesan prontu atu fasilita konferénsia ka kongresu nasionál ba jornalista sira, atu nune'e hamutuk bele halo diskute kona-ba revizaun ba pontu sira iha kódigu étika ne'e tanba hanesan étika ne'e ita tenke adapta ho dezenvolvimentu sosiedade nian. Buat balu ne'ebé ke dala ruma kadaluarsa ona, ita tenke update. Ne'e tama iha planu Konsellu de Imprensa nian, ne'ebé ba asosiasaun sira prepara ba pontu sira ne'ebé ke hakarak atu hadi'a ne'e iha momentu ne'ebé ke ita hahú diskusaun ne'e. Parabéns ba irmaun Gilberto, ne'ebé ke iha inisiativa atu harii média, ba, bele ba Konsellu de Imprensa atu buka rekizitu sira ne'ebé ke presiza atu bele preenxe hodi rejista. Agradese ba maun Sisto ninia warning ba média, ba jornalista sira kona-ba Bósnia Herzegovina ho Ruanda ninian, liuliu atu dehan liberdade de espresaun, liberdade de imprensa ne'e hanesan direitu negativu, direitu ne'ebé ke Estadu labele halo intervensaun, i tuir lei ida-ne'e hatete katak só liberdade de'it mak bele limita liberdade ne'e. Katak liberdade ema seluk nian maka sai limite ba ita-nia liberdade. Entaun, importante maka kualkér lei ne'ebé ke ita hamosu tenke iha klaru. Atu nune'e mós lei ne'e labele mai ikus mai sai fali hanesan limitasaun ba sidadaun sira atu partisipa iha diskusaun kona-ba lei, kona-ba direitu ba propriedade, ka direitu de autoria ne'e. Buat ne'ebé ke ita ko'alia dala ruma kan direitu de autoria ne'e, direitu jornalistas mós sai hanesan autór ba produtu intelektuál ida, sira mós iha direitu atu sira-nia oinsá atu buat ida be copy paste malu ne'e, notísia ne'e, iha. Debate be foin daudaun, ami Konsellu de Imprensa la partisipa hein katak iha oportunidade iha aban-bainrua be audiénsia ninian, prontu, Konsellu de Imprensa, ha'u-nia Asosiasaun Jornalista sira, bo TLPU, UGTL, ho AJTL, bele mós prepara atu ko'alia kona-ba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e relasiona diretamente ho direitu jornalista ninian. Autoria ba be sira-nia produtu jornalístiku. Atu nune'e produtu jornalístiku ne'ebé ke mós média, kompañia sira uza atu bele hetan osan husi Facebook, husi YouTuber sira-ne'e, ne'e implika mós produtu jornalista be ne'ebé ke prodús ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e, mais ou menus, ha'u hein katak ha'u responde ba pergunta sira-ne'e hotu. Obrigadu. Obrigadu. Ha'u hanoin ita la loke tan atensaun ona, tanba Jawa Tengah mós kacau ona. Jawa Tengah kacau ona, mas prontu, dala ida tan. Agradese hotu-hotu nia partisipasaun. Ha'u la hatene ohin iha kestaun ida, kestaun ne'e kona ida ba ida de'it be. Orsida ita-boot na'in-rua bele ko'alia ba malu. Ha'u hanoin esplika ba malu tiha ona. Agradese ba kompreensaun. Dala ida tan agradese Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, atu fahe ona hanoin kona-ba kestaun sira ne'ebé ohin ita ko'alia, ba Prezidente Konsellu Imprensa. Hein katak ita hamutuk nafatin, hahú aban ba oin, liberdade imprensa sei la mate. Dala ida tan obrigadu ba ita hotu-hotu, i parabéns dala ida tan ba ita hotu-hotu. Obrigadu. Bele hola fali fatin, obrigadu. Enserra lai, enserra lai. Di'ak. Iha ita-nia ajenda tuirmai, nafatin konvida Prezidente Konsellu Imprensa atu hakat mai iha ne'e atu enserra ita-nia Fórum Nasionál Editoriál ida-ne'e. Di'ak, tanba Jawa Tengah, hanesan ohin moderadór hateten Jawa Tengah mós kacau ona. Ne'ebé ha'u la autoridade lokál sira ba UNESCO nia reprezentasaun iha ne'e, ba Ajimundo, ba kolega jornalista sira hotu, média na'in sira, ba TVE, GMN, RTTL, ne'ebé ke mós fó kobertura ba eventu ida-ne'e. Hanesan ohin ha'u hatete, Balibó, Vila Liberdade, iha fatin ida-ne'e maka ita hahú halo kampaña, kontinua advokasia, kontinua atu garante liberdade ba ita-nia sidadaun sira. Liberdade atu asesu ba informasaun, liberdade atu espresa sira-nia opiniaun. Liberdade asesu ba informasaun, iha tempu dijitál, katak liberdade atu hetan asesu ba internet. I tanba ida-ne'e, ita ko'alia ba internet, ne'e ita ko'alia kona-ba asesu ba asesu ne'ebé ke órgaun provedór komunikasaun sosiál sira, hanesan Timor Telecom, Telkomcel, Telemor, fasilita. Ita hein katak iha tinan oin ka tinan rua mai, fiber optic ne'e, kabu submarinu ne'e iha ona. Entaun, liberdade ba ita-nian, asesu ba informasaun garantidu liután. Maibé hanoin, pontu importante ida maka ita-nia servisu sira-ne'e hotu tenke kontribui ba buat ida ohin Sekretáriu Estadu dehan, atu eduka ita-nia sosiedade, halo hasa'e, ikus mai kontribui ba sivilidade ka, ou sivilizasaun ita-nia sosiedade nian, atu nune'e saida maka ohin konselleiru, membru Konsellu Administrasaun Chega ninian, maun Sisto hatete katak iha rai ida-ne'e, ita espresa maka liberdade, la'ós libertinajen. Entaun, ho ida-ne'e, lori matebian sira hotu ne'ebé ke mate iha fatin ida-ne'e, ou sira hotu ne'ebé ke mate ba rai ida-ne'e, atu defende liberdade, ha'u taka ita-nia diskusaun Fórum Editoriál Nasionál ida-ne'e. Di'ak, ita-nia Fórum Nasionál Editoriál nia ninin no rohan mak ne'e ona. Ha'u konvida ba ita hotu iha ne'e, tanba ita-nia feira ne'ebá bolu Feira Liberdade, inan-aman sira ne'ebé mak prepara ona ai-han ne'ebá, ida-idak te ba korma de'it katak, keta haluha, orsida lokraik tuku 4 ho balu, ita sei iha halo misa aban, maibé tanba aban domingu misa matebian la iha, ne'ebé ita hahú iha loron sábadu ohin lokraik nian. Agradese mós ba UNESCO, tanba Fórum Nasionál ida-ne'e hetan apoiu sira husi UNESCO, Azia Mundu, husi mós munisípiu Bobonaro, postu administrativu Balibó nian. No mós PNTL sira, ba komunidade Balibó sira hotu, juventude Balibó sira hotu,